Talalit n tengalt, tasɣunt Tangalt. Tikti n Tengalt tekka-d deg tazwara di tesɣunt taseklant i nebɣa nexdem i tsekla tamaziɣt. Nmeslay deg tazwara, ddeqs ayagi nmeslay, nekk d Ṭaher, umbeɛd taggara-nni qqleɣ luɛaɣ Muḥend Akli. Umbeɛd tikti-agi n Tengalt, tesɣunt, tusa-d akka. Nekki di tazwara ttidireɣ di Kanada, di Québec. Mi ara tkecmeḍ ar tnedlisin, les librairies neɣ les bibliothèques i yellan au niveau n Kanada, tafeḍ ɣas tella s tuget tsekla-nneɣ, ɣas tteffɣen-d wungalen, ɣas tteffɣen-d yedlisen akka, ulac-aɣ, ur nelli ara. Mi ara teddiḍ ar wannect-agi, mačči kan d adlis-nni ulac, mi ulac ula d awal fell-asent, ur tettafeḍ ara akk yella ḥedd i d-yemmeslayen, neɣ i d-yennan, neɣ nella, neɣ ulac-aɣ. Ma dagi di tmurt nella, tgemmu, gar wasmi i ruḥeɣ d tura, tegma s waṭas tsekla tamaziɣt, tsekla taqbaylit s umata. Umbeɛd, d acu i xemmeɣ, acuɣer ur nxeddem ara ciṭuḥ n ttawil, akken ad yili wawal f tsekla-nneɣ, f tsekla tamaziɣt, f tsekla taqbaylit, f tsekla tazzayrit, s wudem internet, s wudem igenwan, akken s-qqaren. Dinna, tikti tehwa i Ṭaher, tehwa i Muḥend Akli. Bdiɣ, nekk yellan ccma di lecɣal akini, la programmation web, yellan di le design web i print. Ssuliɣ aẓeṭṭa-yaki, un site web, f ddemma ɣef tsekla taqbaylit, akken ad s-nefk la visibilité i la littérature-nneɣ. Iwakken ad tt-nẓer akken akken ad tt-nẓer, akken ad tt-issin medden. Nebda-d asurif tabesṭiṭuḥ, aql-aɣ ddeqs, zemreɣ ad d-iniɣ. Nesmekti acḥal ayagi i d-nelfa, tura iɛedda aseggas, neɣ? Tebda-d di ɛamayen aya i d-tebda, aseggas d uzgen. Tebda-d di octobre, d acu d aseggas-agi? Octobre 22, 23. Tikti-agi, ilaq ad nuɣal ciṭuḥ ar wawal-agi Tangalt, nqeṣṣer cwiṭ fell-as di tazwara. Tfernem ad s-tsemmim Tangalt, ad d-nebder kan umdan Tangalt, ad d-immekti awal ungal, le roman. Ahat syagi d-ikka kif kif d yiwen wawal, neɣ? Mass Ṣaleḥ Muḥend Akli. Tura, tikti-agi, yeɛni, Tangalt, nekk meḥsub d timawin i d-rniɣ. Sawel-iyi-d, yura-yi-d Naṣer, yenna-k ma tiliḍ, ma yessefhem-iyi-d akk, yeɛni, amek tagi le concept-agi, ad nexdem tasɣunt, ayen i d-yenna akka, ur d-nettbin ara gar leǧnas, u amzun nella ulac-aɣ, amek ara nexdem, yenna-k walaɣ-k tettaruḍ yakan, tineggura-nni ttaruɣ deg usebter-nni, deg usebter-inu di Facebook, ayen kan i tettaruḍ dinna, ma yehwa-yak ad t-id-taruḍ dagi. Steqsaɣ akk amek, steqsaɣ-t netta, amek i tella tikti-agi, yessefhem-iyi-tt-id, teɛǧeb-iyi, anwa i yellan, ihḍer-iyi-d ɣef Ṭaher, yenna-k yella Ṭaher, nniɣ-as, yenna-k ma d-ternuḍ, nniɣ-as ad d-rnuɣ. Zemreɣ ad d-aruɣ, zemreɣ, nekk, deg yimaren, umbeɛd, awal-agi Tangalt, isem-agi, d netta i t-id-issumren. D acu i tenniḍ, d acu, nqeṣṣer fell-as, iwulem, yeɛni, Tangalt d awal yellan akka, s talɣa-agi, Tangalt, yella di tmacaɣt. Ama di Nijer, ama di Lmali, ama diɣen ɣur-neɣ di Tmenɣast, lmeɛna-s d tanfalit ideg anamek yeffer. Am akka d-yenna ɣur-neɣ nekni s teqbaylit, d lemɛun. D ankuz, d lemɛun. Ad d-yini awal, deffir deg wawal-nni, yella unamek. Mačči medden akk ad t-fehmen. Syin i d-yekka. Meɛna aẓar-is yella akk. Yella di teqbaylit, yella di tcawit, yella di tcelḥit, yella di tmaziɣt n Waṭlas Alemmas. Lmeɛna-s ayen isulsen, ayen iberriken, ayen ur d-nettbin ara mliḥ i tiṭ. Yella ula deg yiwen usefru, des poèmes kabyles anciens, Dda Yusef ay ungal. Isuqqel-it-id Mɛemmri, O Yusef, le symbole. Tikti-agi, belli la lḥaǧa, azamul d ayen i yesɛan anamek nnig n umeslay-nni i t-irefden akken. Yesɛa, sin akin, bon, nebda. Nebda tura di Tubeṛ 2022. yezzi-d useggas, 23, yezzi-d useggas. Aseggas d uzgen, meḥsub yal ddurt. Yal ddurt tettili-d. Nekkni nettaru ass-agi, Naṣer ixeddem akk ayen ixeddem. Netta daɣen yernu-d yettaru, yeqqar-d kullec. Tura le site-ines, uqbel akk win i t-iceggeɛ-d akk amek ad yili, nefka-d ciṭuḥ ṛṛay-nneɣ ɣas akka yiwen i yecban ur ssineɣ ara timsal-agi, mais iban-iyi-d yecbeḥ. Nekk ɣur-i, le site iban-iyi-d yecbeḥ. Taɣ temsalt-nni, nesɛedda aseggas, ssarameɣ ad neṭṭef ayen i nezmer ad neṭṭef akka. Mass Weld Ɛmer, kečč aql-ak d aneɣmas, tesɛiḍ tirmit di tɣamsa, txedmeḍ yakan deg waṭas n yiɣmisen. Ass-agi deg taɣamsa yuran, taɣamsa n lkaɣeḍ, ɣas ini-d tetteddu ad tejlu, ad truḥ, maca aṭas i d-yeqqimen. Ahat taɣamsa-agi yellan di internet, s talɣa-agi n internet, d tagi i yuɣen amḍiq tura. Ilaq ad nekcem deg-s, axaṭer tewweḍ tmaziɣt, tekcem-d tsekla tamaziɣt tura, ssufuɣen-d yimdanen ungalen. Iḍḥa-d taɣamsa-nni yettwarun truḥ, ɣas ini-d truḥ. Ahat d wagi kan i d ttawil ass-agi, neɣ ala? D ttawil yifen ttawil n lkaɣeḍ, imi l'internet-agi ad yessiweḍ isalli anda i yebɛed. Ur nettɣimi ara kan d lkaɣeḍ daki kan ay yili, yernu daki kan, et encore, hein. Wama akka ttawil akka n l'internet ad iruḥ ɣer tɣemmar n ddunit merra. Ihi c'est une opportunité dɣa i tmaziɣt, akken ad d-nessebgen ayen i yellan, axaṭer wakka akken i d-yenna Naṣer akked Muḥend Akli, d wakka i d iswi. Iswi, nenna-yas, yedda-d d'ailleurs di tgejdit n wuṭṭun-nni amezwaru, acimi tangalt? Donc, tangalt, i wakken aɣwali n leǧnas, ɣwali n tasekla tazzayrit s umata, idles s umata, tout particulièrement tasekla taqbaylit. Nenna-d, mi nqeṣṣer f annect-agi, nenna-yas ilaq-aɣ tura ayen i nettaru, ayen yuran di tsekla s teqbaylit, s yidles s umata, ad t-id-naru s tefransist akked teglizit, akken ad ɣ-issinen wiyaḍ. Ayen yellan di tutlayin nniḍen, ad neɛreḍ ad t-id-naru s teqbaylit. Bon, yewɛer cwiṭaḥ umecwar, axaṭer, amek i qqaren, ccɣel n taddart meqqrit, nekkni meẓẓiyit. Axaṭer tamsalt am tagi teḥwaǧ wid ara yarun, yerna wid ara yarun, il faut le dire daɣen, mačči d menwala. Axaṭer tura abrikuli-nni irkul, tura kečč ma yella yiswi-inek ad k-ɣren wiyaḍ, leǧnas nniḍen, ilaq ad afen d acu ara ɣren daɣen. Ilaq ad yili uswir. Ilaq ad yili uswir, ilaq ad yili, ayen i yugaren ayaki daɣen, ilaq ad tili tedrimt. Ilaq ad tili tedrimt, tura akka aql-aɣ nettaru, ulac aɣbel. Mais wissen tura, wissen ma nezmer, mačči, ur ttmeslayeɣ ara ɣef terbaɛt i yellan daki, xaṭer nekkni nebɣa ad nessimɣur annar. Tura wid i ɣ-yettɛawanen akkaki, ur ttɣimin ara akka, ilaq. Dɣa tamsalt-agi, Mass Naṣer, amek i yezmer ad d-yesnulfu ubeɛḍ tasɣunt di internet? Sani i ilaq ad iruḥ? Ilaq ad ixelleṣ amḍiq di internet? Axaṭer ad tesɛu isem-ines, ad tesɛu tamagit-ines d acu-tt ar taggara. Mačči d lḥaǧa kan tzemreḍ ad tt-id-tesnulfuḍ kan akka s ṛṛay uqerruy-ik. Meḥsub yella wanda, yella wadeg neɣ ayen umi neqqar l'espace, iɣer i ilaq ad tkecmeḍ, umi neqqar s tefransist les plateformes, ma ur ɣliḍeɣ ara. Tangalt, deg teswiɛt i deg tella akka, tella di Kanada. Donc, tuɣ amkan-is deg unnar, neɣ dans l'espace cloud Canada. Mačči d aɣbel akken ad tili di Lezzayer, ma yella ttawil ar zdat. Akken ad tebɣuḍ ad txedmeḍ kra n tɣawsa di tmurt n Kanada, ur yuɛren ara, mačči d aɣbel. Ayen si tebɣuḍ txedmeḍ-t-id, s tutlayt si tebɣuḍ txedmeḍ-t-id, ad k-fken ttawil, ad k-fken iberdan, ad k-fken, tutlayt daɣen, mačči d, tutlayt mačči d aɣbel. Nekkini mi t-id-xedmeɣ, xedmeɣ-t-id, xedmeɣ-d le site akini, bniɣ-t-id, imi t-ceyyɛeɣ, xellṣeɣ, s 24 swayeɛ tella Tengalt deg yigenwan, tzemreḍ ad teẓreḍ di Ccin, tzemreḍ ad teẓreḍ di Rrus, tzemreḍ ad teẓreḍ anda i k-yehwa. Tettili ahat wanda, yezmer yettxaṣṣa, akken i s-qqar la connexion. Ur ẓriɣ ara daki di Lezzayer, meɛna werǧin yenna-yi-d Ṭaher neɣ Muḥend Akli, neɣ wid i k-tt-yeɣɣaren, wid i k-id-sɛiɣ daki ass-a, nnan-iyi-d txuṣṣ ur tt-nettwali ara akken iqwem. Tangalt teṭṭef amkan-is gar tesɣunin i yellan deg umaḍal ar ass-akini. Nerna fell-as, rniɣ fell-as ciṭuḥ n ttawilat i yezzaden akken ad tili tesɛa aṭas n lewseɛ, parce que pour faire, akken ad txedmeḍ tasɣunt, ilaq l'espace, ẓriɣ amek ad d-iniɣ s teqbaylit, ilaq beaucoup d'espace, beaucoup de, un serveur ad yili assez solide bac akken ad tizmir, hein? Pour le stockage, xaṭer kul ɛam ad as-ttiwseɛ, kul ɛam ad d-tessutur tadrimt, ad d-tessutur, taswiɛt-agi qubleɣ-tt s yiman-iw akka, yella akka. Mi yella usirem ar zdat, akken ad tt-nɛiwed akken i tella ar ass-a. Meḥsub, simmal ad ttarun, ad tettaččar, ilaq ad tessutur diɣen adeg, aṭas ay ɣilen ahat d lḥaǧa, aru kan, ulac ugur-agi-nni, Yakan tugniwin, nezmer ad d-nini amedya, ad bɣuɣ ad greɣ, par exemple, tadwilt i nexdem akka, ad tt-greɣ di tesɣunt. Ilaq ad yi-tawi amḍiq ameqqran. Amḍiq ameqqran-nni ilaq ad s-d-taɣeḍ l'espace. Tugniwin, par exemple, mi ara yal amagrad ara d-nexdem, ilaq ad s-d-nernu tugna. Tugna-nni i yettawin akter wala umagrad-nni. Amagrad-nni, ma yettawi-yak kra les octets, tteswira-nni ad tawi d les mégas. Wagi d amedya. Kul ɛam ad teddu d lweqt, ilaq-as ad tettimɣur, ad tettiwsiɛ, kečči ad tettxelliṣeḍ fell-as. Wagi d aɣbel, mačči d aɣbel. Akka tella tura tengalt, i d-yettarun ar ɣur-s, xaṭer ilaq ad yili wa tt-iceččen, ilaq ad yili win ad d-yarun, Mass Weld Ɛmer. Amek i twalaḍ tamsalt, llan igad d-yettarun, meḥsub ulac ugur, ma yal ssmana yettili ugbur, le contenu, ayen d-ttceggiɛen wid yettarun di tengalt. Tura, tamsalt-agi, la stabilité. Nekkni akka tura di tlata, aql-aɣ la une fidélité ar nettaru. Wamma wid, les contributeurs-agi, wid yettɛawanen, ulac, yani, ma d-iniɣ akka, ulac, ils sont pas stables. Yani, meɛdurit, tura ur d-qqareɣ ara, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen, voilà, letnin akka, atan ilaq ad xedmen akka d wakka. Meḥsub nezmer, iwakken ad fehmen yimdanen, am aɣmis, neɣ am tɣamsa yuran, ilaq yal ass, neɣ ass ad yesɛu d acu ad d-yaru. Yesɛu. D axeddam di tɣamsa-nni. Ɣas ma wigi mačči d ixeddamen akka, meḥsub, ur ten-terra ara tmara ad ilin yal ass, meɛna iwakken ad tidir tesɣunt-nni. Ilaq ad ilin yal ass, yerna Naṣer tura i yellan da din, ad d-yessiwel, ur yezmir ara ad tt-yexdem, yezmer ad yessiwel, bon. Ad s-yini, atah ihi, ddurt-agi, ad nexdem aya d uya, ilaq sewjed-it-id, ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara, bnadem yettɛawan-ik, ur tettxelliṣeḍ ara, ad s-tiniḍ, xdem-d, waki d aɣbel, waki, franchement, d aɣbel. Ma yekkes uɣbel-agi, winat le financement, xaṭer tura tleḥḥu, mačči s wudem-nni, gar tacciwin professionnel. Xaṭer llant tesɣunin, suref-iyi, akken ad fehmen wid ɣ-d-yettwalin, llant tesɣunin yesɛan allalen, ttxelliṣen ineɣmasen-nni, neɣ wid akken i d-yettarun ɣur-s. Acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ttxelliṣen-ten, akka. Yeɛtan ad xellṣen, c'est normal. Donc, ɣef waya, d waki d aɣbel, aɣbel, la fidélité, bac ad yili tasɣunt-agi, ad tili yal letnin, ad tili au rendez-vous. U les ruptures-nni daɣen diri-tent. Ma yili ass-a tella, ddurt wayeḍ ulac-it, les ruptures, donc il faut fidéliser déjà le lecteur, bac ad tfidéliziḍ, ilaq ad tili une stabilité di tira. Tura, akked daɣen mais une fois uɣbel-agi dayen yettwakkes, nezmer ad nehder ɣef tesɣunt. Ahat imi iɛedda useggas tura, neɣ aseggas d uzgen, tzemreḍ ad tektazleḍ, neɣ ad txedmeḍ l'évaluation. Amek, acḥal tedda, deg ubrid lɛali tella, aṭas i d-yettarun. Nekk akken walaɣ, aseggas d uzgen akka ar tura, ma nezmer ad d-nini aseggas d uzgen, nekk s yiman-iw ur yi-yeffiɣ ara leɛqel, walaɣ telḥa, aṭas i d-iggaren afus-nsen, aṭas i d-ifkan imagraden, yiwen d keččini, tefkiḍ-d afus n lemɛawna. Awal i d-yenna Ṭaher, akka, c'est-à-dire aɣbel i yetturaren tura akka, c'est ma d-yaru yiwen, ilaq, akken qqaren akkenni, ad yettwaxelleṣ. Ilaq ad s-tiniḍ, llan wussan anda ad ṭṭfeɣ amagrad, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i bab-is ixuṣ, neɣ ad s-iniɣ ɛiwed-it-id, neɣ ad s-iniɣ axaṭer ur ttayreɣ wara fell-as. Netta yenwa. Ɣef waya d waya. Ilaq ad d-taruḍ ɣef wannect-en. Ur k-id-iṣaḥ ara ad d-tiniḍ ala. Ur k-id-iṣaḥ ara ad d-tiniḍ ala. Tura dagi ur k-id-iṣaḥ ara ad tiniḍ aru-yaɣ-d. Donc, d annect-agi, wamma asirem yella deg-s. Ma nezmer ad d-iniɣ, c'est la survie, nexdem dans la survie, yal letnayen, nezgel ahat, deg wasmi nebda aseggas ar tura, ahat nezgel aseggas, yiwen letnayen akk ya. D letnayen iɛeddan akka. Wamma telḥa, yal ddurt ad ilin tlata, rebɛa, xemsa imagraden, gar-asen Muḥend Akli d Ṭaher. Wigi d imezgiyen. D imezgiyen, nezmer ad nini d imezgiyen. Llan wiyeḍnin zgan daɣ ttarun, llan wiyeḍnin i yebɣan ad d-arun, mi yeṭṭef-iten tama-yaki, amek tettxelliṣem, ma ilaq txellṣem, et tout, teswiɛt-agi, qqareɣ Tella yiwet n temsalt, meḥsub ilaq ma ad d-taruḍ, ad teẓreḍ belli imdanen ɣran, ladɣa di internet, ma d-tceggɛem amedya yiwen wuṭṭun, ttilin iwenniten, ttilin wid d-ittmeslayen. Acu twalaḍ deg wannect-agi keččini? Tettwaliḍ belli tangalt, llan wid i tt-iṭṭafaren, llan wid yella usirem belli mačči ur yexli ara lexla. Wala, wi s-yennan texla lexla, i yexlan d ṛṛay-is. Uqbel kan ad k-d-rreɣ tagi, ilaq waqila ad d-nini belli ula d nekkni ur nettwaxlaṣ ara. Ula d imezgiyen-agi ur ttwaxlaṣen ara. Lukan tettwaxlaṣeḍ, tili si kustim ad d-truḥeḍ, a Mass Ṣaleḥ Muḥend. Xaṭer ugadeɣ ad fehmen belli tarbaɛt-agi tamecṭuḥt ttwaxlaṣen, wid nniḍen xaṭi. Deg wayen yecban nekk, deg wayen yecban ɣur-i, nekk, pour moi, c'est un engagement moral. Akka, d leḥbab, d Salem Zini akked Si Muḥ Belqasem, d leḥbab nettaru lmen deg wannect-agi. Tura tamsalt-agi ma telḥa neɣ ur telḥa ara, nekk ad d-iniɣ xeddmeɣ ciṭuḥ diɣen ɣef wannect-agi, kkateɣ ad fehmeɣ amek tasekla-nneɣ, amek i tettɛedday seg win i tt-id-yettarun ar win i tt-iqqaren, ar win i yellan, d acu i yellan d tiɣuriwin, d acu i yellan, acḥal, anwa iḍrisen, leṣnaf n yeḍrisen i yettɛeddayen. Ar ɣur-i nekk deg wayen i d-uriɣ, llan kra iḍrisen walan-ten neɣ ɣran-ten aṭas, llan kra n yeḍrisen nniḍen xaṭi. Ad waliɣ, kkateɣ ad fehmeɣ d acu-tent akk les tendances-agi-nni ɣur-neɣ di tadmest. Ayen i yelhan diɣen di tesɣunt-agi tangalt, ad tkecmeḍ aḍris, mbeɛd aḍris-nni ad k-yawi ɣer uḍris nniḍen. Meḥsub, yeɛni, yella wassaɣ gar-asen. D ayen yelhan mliḥ. Umbeɛd yiwen yezmer ad iṭṭafar akken les liens-nni akked ad iẓer d acu i yellan, ad yesɛu tikti ɣef wayen yellan, ɣef uḍris. Widak i walaɣ akka ṭṭafaren ddeqs, yeɛni, ɛerḍeɣ ad fehmeɣ wi yeṭṭafaren, wi yeqqaren, wi yeṭṭafaren dinna, amek i yettɛeqqil ɣer dagi, amek i yexdem akka, ddmeɣ-d tikwal, yeɛni, ẓẓayet akka ciṭuḥ lxedma-agi, xaṭer ilaq ad t-tekkseḍ, ilaq wa k-iɛawnen, mačči deg wass ad tessutreḍ yiwen, tikkelt ssutreɣ-as i Mina, seksi-d akk iwenniten-agi, ciṭuḥ kan ad teɛyuḍ. Llan timezwura, llan sin, tlata, nezmer ad d-nini tlata leṣnaf. Mbeɛd, ma neṭṭafar akken wi ten-illan, ma tafeḍ Takfarinas tikkelt, ma yella Takfarinas yettuɣal-d. C'est-à-dire, daɣen dagi, ufan wigi ixeddmen akka di l'informatique, ad ɣ-d-ssumren lḥaǧa i wakken ad nẓer anwa-ten akk ya ssumren. Mais yella wamek ad kksen adebbuz-nni? Rǧu kan tura. Aqerru-nni ulac acu i d-iqqar. Maɛlic, maɛlic, meɛna yella lferq gar ma ad yili, ma ulac-it. Kečč tnudaḍ kan ma yella, ma d tidet yella. Meɛna, ma yella, lmeɛna-s atan yella din. D asebɣes i win i t-id-yuran akken. D asebɣes i win i yesbedden, tis snat llan iwenniten. Tis tlata llan daɣen widak i yesselḥayen. Nekk uriɣ-d, yeɣra-t, iwala-t Ṭaher. Ṭaher diɣen yessedda-t-id deg usebter-ines. Deg usebter n Ṭaher diɣen yessedda-t-id wayeḍ-nni. Lmeɛna-s atan ileḥḥu. Wagi d lferq ameqqran gar tasɣunt s wudem-agi akked uǧernan. Aǧernan tuɣeḍ-t-id, teǧǧiḍ-t deg uxxam. Dinna xaṭi. Ɣur-k kan ara yeqqim. Dinna. Llan wakk waḥed 50 ttuɣalen-d. 50-agi daymen llan. Daymen ttwenniten. Kečč ma ɣer tura d acu i yellan daxel iwenniten. Daymen ttwenniten. Meɛna sɛan ṛṛay. Umbeɛd ar 50-nni ma tkecmeḍ daɣen isebtar-nsen, ad tafeḍ daɣen sɛan waḥed 50 nnaḍen. Tedduḍ akken sensla, d acu i d-nniɣ, ilaq un algorithme ad iḥetteb akk lecɣal-agi. Tella tuqqna. Tella tuqqna-nni, les liens n wagar-asen akk, ad truḥ. Nekkni d tasekla ur d-nettbin ara di ssuq. C'est une littérature qui manque de visibilité. Wagi d allal i s-ifkan udem. I s-ifkan udem. Aṭas akka i yenna-d awal yecbeḥ, nekk s leɛqel kan. Aseggas-agi win yeẓra, aseggas-agi yiwen deg-neɣ ur d-icekta. Ɣas akken nxeddem akk di leḥris. Tikwal, c'est la dernière minute, ad iceggeɛ Ṭaher, neɣ ad ceggɛeɣ nekk, nekk zgiɣ d aneggaru. Ur ẓriɣ ama d aneggaru, neɣ, ma deg wass n lḥedd, deg wass ceggɛeɣ-as gar 11 n deg gar Lezzayer, yakk d win. Yerna, i wakken ur yettaṭṭaf ara s wawal, ad as-iniɣ nekk aql-i ɛeddaɣ ṭṭseɣ. Ad ceggɛeɣ kan, s-iniɣ nekk aql-i ɛeddaɣ ṭṭseɣ. Ad steɛfuɣ xaṭer nekk azekka-nni d axeddam. Mais yefka-yas udem, yeɛni, yewwi-d Rebbi ayen i texdem akka tangalt deg useggas-agi aneggaru, ur texdim ara tɣamsa nnaḍen. Tefka-yas udem, yeɛni. Acḥal i yellan wid yeṭṭafaren tangalt, kan i nessen s tefransist, les suivis. Mi ara tettaleḍ deffir, isem-is, le n réveil, le compteur derrière, llan igad yettṭafaren qrib, naweḍ akka tura 5000. 5000 medden ttiɣaren, wiki, llan igad i d-ixeddmen nitni, yehwa-yi, llan igad i d-ixeddmen iwenniten, mi ara tettaleḍ deffir, nitni Facebook neɣ tangalt, ad tafeḍ ulac les réactions. Mi deg Facebook llan azal n 5000 medden akka i tt-iṭṭalayen, mi akka daɣen ffren, ɣran-t neɣ ɣran juste izewlen-nsen, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ. Amek i tezmer ad tizmir i yiman-is tesɣunt di internet? Xaṭer llan lecɣal, ma ifat keččmen aṭas medden ar ɣur-s, xeddmen j'aime i qqaren akkenni, neɣ pouce, llan wid yeqqaren amedya di YouTube, ma xedmen YouTube, la chaîne YouTube, tessekcam-d idrimen. Ẓer ad tawel ma yella di tesɣunin neɣ ala. Ma ifat tesɛa aṭas n wid yettekkin ar ɣur-s. Ula. Ma tezmer ad s-d-keččmen idrimen, neɣ ad s-d-keččmen ara, tamsalt-agi ẓer amek i tleḥḥu. Di lecɣal-akini, d ayen i nexdem akka, nezmer ad naweḍ ar dinna. Meɛna akken ad tessiweḍ tesɣunt, neɣ ad yessiweḍ umagrad, ad yessiweḍ akken ad d-yeggar idrimen, ilaq ad iɛeddi un certain nombre de lecteurs, ilaq ad iɛeddi un certain nombre de, di tengalt. Mi ara truḥeḍ ad tqiseḍ gar yeɣmisen i yellan, i nessen akka, même semmaɣ-as national akka. Tangalt tettali-d d tamenzut di Google. Ad tketbeḍ awal tangalt, ad k-d-tali d tamenzut. Axaṭer tura di lecɣal-agi n l'internet, ama i tkebbaniyin, ama i yeɣmisen, ama i wayen tebɣiḍ tiliḍ, d acu i ttnadin medden, ilaq imi ara tketbeḍ sin tlata wawalen imenza, ilaq ad d-tufrar d tamenzut anda tebɣiḍ tiliḍ, di Fransa, neɣ di Legliz, neɣ di... Ma tufrar d tamenzut, ma tufrar d tamenzut, tesɛa azal-is. C'est que Google, qqaren-as le SEO, i s-qqaren. C'est que Yeḥfeḍ-itt. Hein? Yeḥfeḍ-itt. Yeḥfeḍ-itt, yeger-itt deg widak i yellan s wazal-nsen. Ad tketbeḍ tamaziɣt neɣ ad tketbeḍ aḍris, ad s-tiniḍ Bururu. Ad s-tiniḍ, par exemple, Bururu neɣ Murḍus, neɣ ad d-tiniḍ tibratin. Kteb-it kan akka kan. Akka i d-qqar ara, akken ara truḥeḍ ad teɣreḍ ayen i d-yetturan fell-as. Amedya, bac kan ad fakeɣ, ẓriḍ ad s-tketbeḍ awal, je ne sais pas, ad tketbeḍ objectif, akka i d-qqar ar Wikipedia. K-yawi ar Wikipedia, ad truḥeḍ ad teqlibeḍ d acu, neɣ akka i d-qqar kra n livre i yettwassen, neɣ netta deg teqbaylit, deg tmaziɣt, mi ara tegreḍ awal, akken yebɣu yili, ad s-iniɣ Takfarinas, ad s-ketbeɣ Takfarinas, isem-ik ad t-fkeɣ d akmali, neɣ Ṭaher Weld Ɛmar, neɣ Muḥend Akli Ṣalḥi, imenza, ara k-id-qqar, k-yawi ar wanda i d-turiḍ, ar wanda i d-tbaneḍ. Ar wanda i tukiḍ. D tangalt i d-itteffɣen. Annect-agi yehwa-yi aṭas. Mliḥ, mliḥ. Tanemmirt, aḥric amezwaru yekfa, ad nuɣal deg uḥric wis sin ad nkemmel awal ɣef tengalt, ɣef ttawilat-agi akk atraren i ilaqen ass-agi di tsekla, ama deg usnulfu, deg uḥric n tmaziɣt. D aḥric wis sin n tedwilt s tmaziɣt i d-uran, ass-agi d awal ɣef tesɣunt Tangalt, tasɣunt Tangalt i yellan di internet, i d-yesnulfa Mass Naṣer Uderɣal d inebgi yid-neɣ dagi d amaynut ɣer tedwilt s tmaziɣt i d-uran. Yella yid-neɣ Mass Ṣalḥi Muḥend Akli i tessnem ɣer tedwilt s tmaziɣt i d-uran, tuɣem tannumi yid-s. Ṭaher Uld Ɛmer daɣen d inebgi, mačči tikkelt, mačči snat i iɛedda yid-neɣ. La nettmeslay ɣef tesɣunt Tangalt. Bɣiɣ ad d-nemmeslay ciṭṭaḥ ɣef, xaṭer ma d-nini wid tt-id-isnulfan, aql-aken-id d Izzayriyen i tt-id-isnulfan, d keččini, d Ṣalḥi, neɣ d Ṭaher Uld Ɛmer, d inezgiyen. Ur ẓriɣ ara ma llan wid nniḍen i yellan di tmura nniḍen n Tmazɣa i d-iṭṭafaren Tangalt, amedya. Xaṭer tikwal nekkni nesɛa imeddukal di tmura nniḍen, di Tunes, di Lmerruk, i ɣ-d-yettarun, xeddmen askasi yid-neɣ ɣef temsal-agi n tmaziɣt. Akken walaɣ deffir Facebook yakan, llan waḥed tmenya tmura anda i tt-id-ṭṭafaren, yakan di Lezzayer, llant aṭas twilayin i d-iṭṭafaren, am Ɛin Defla, am Msila, am aṭas, di Tinduf, aṭas imukan. Di Fransa, llan aṭas di Lpari, ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ akk les détails, mais llan di la Finlande, llan di la Belgique, llan di Marikan Ugafa, les États-Unis d'Amérique, di Kanada. Donc, llan ula di Rus, di Tunes. Llant tmura i d-iṭṭafaren akka Tangalt. D ayen i s ufiɣ, c'est-à-dire tedda deg umaḍal, aṭas i tikkelt ufiɣ abrid neɣ mertayen ufiɣ di Ccinwa, ur ẓriɣ ara ma d Leqbayel neɣ di Ccinwa kan tt-iṭṭalayen, ur ẓriɣ ara. Meɛna d asurif, d asurif abesṭiṭuḥ, ẓriɣ belli yezmer ad yaweḍ ar zdat. Ahat ayen yezmer ad d-yawi timuɣliwin aṭas ar ɣur-s, a Mass Ṣalḥi. Ad tmeslayeḍ ɣef usaru n ssinima yettwassen mliḥ mliḥ, ad tmeslayeḍ ɣef ucennay, ɣef wayen i ssnen lɣaci aṭas aṭas. Xaṭer aḥric-agi n tira, mačči aṭas n medden i yeqqaren ma tkennaḍ ɣer ccna, neɣ ɣer ssinima, neɣ ɣer wayen. Taɣult i f ad d-mmeslayeḍ. Xaṭer ma yettmeslay-d kan umdan ɣef udlis, adlis-nni mačči aṭas i t-iɣran ahat, d ayen ttwalin medden aṭas wala ayen qqaren. Ahat annect-agi yesɛa azal mliḥ, a Mass Ṣalḥi. Ɛla ḥsab ɣef wacu i d-turiḍ akken. Llan kra n yiḍrisen, yeɛni kan akka yiwen n yicban, llan widak i d-yuran, ur ten-ssineɣ ara. Llan deg-sen Imeṛṛukiyen, llan deg-sen Leqbayel di berra, llan widak i ixeddmen deg unadi. Ɣef lḥaǧa, akin ad ten-walaɣ, ɣriɣ lḥaǧa-agi, kečč i tt-id-yuran, i tt-id-yuran, ufan i d-tefkiḍ kra n yisallen, neɣ kra n winat. Meɛna-s atan tettemmeɣ, yeɛni, akkagi. Tura, umbeɛd ma d-taruḍ kan ɣef lḥaǧa, nekk ttaruɣ-d meḥsub s umata, s umata ɣef tsekla. S umata, yella wanda akkagi ffɣeɣ ciṭuḥ, mais s umata, ama d tiɣuriwin, c'est des lectures, des comptes rendus, neɣ d tikti akka, amedya ɣef ccna. Ccna, yella wanda lḥaǧa-agi iɛeǧben nekk. Tura amek, amedya d-isuffeɣ, am akka d-isuffeɣ Zeddak Mulud amaynut, yella wacu i d-turiḍ? Zeddak Mulud mazal, si. Ad d-taruḍ, wigad yesmeḥsisen i ccna, aṭas i yesmeḥsisen, wala wid. Nekk tura d anda nniḍen. Wala ad as-nini, mačči aḍebsi-agi, uqbel. Ɛli Ɛmara mi yexdem, voilà, amek i yesɛiwed i Lḥesnawi, amek i, dinna uriɣ-d fell-as. Et parmi les textes i yelḥan aṭas. Yelḥa xaṭer d acennay. Winna. Xaṭer d acennay, medden akk ssnen-t, aṭas i yi-d-iseqsan, llan kra, ula akk iseqsan-iyi-d amek, ur nwin ara belli nekk diɣen ad d-aruɣ ɣef lmusiqa. Diɣen nekk ttaruɣ, akken i qqaren akka s teglizit, au feeling, win i iɛeǧben. Win i iɛeǧben, neɣ lḥaǧa tikti, walaɣ yuklal, tineggura-agi ma twalam, ttɛeggineɣ-as i Naṣer, c'est des petits dossiers. Akka, tamsalt ad tt-ɛnuɣ, umbeɛd ad as-rnuɣ. Ttaruɣ, ilaq ad isefcel diɣen yiwen, nutni ssnen timsal-agi. Rǧu sin nniḍen, wid i d-yuran, ɣef wacu ad d-aruɣ, llan kra wid i k-yessnen ttqeṣṣir akka, ɣef wacu ad d-aruɣ. Inelmaden tura, meḥsub d akemmel i ttkemmil i temsirin i xeddmeɣ. Yella wanda aṭas, ddeqs n wid i k-id-yettasen tura xeddmen ikatayen, xeddmen-t sin ibdan, d ayen ay yesferḥen, lmeɛna-s inefɛen, lmeɛna-s atan ad yawi, di berra daɣen, widak, mačči kan ɣef teqbaylit. Ɣas nekk ad d-aruɣ ɣef teqbaylit, ɣef uḍris n teqbaylit, abeɛda ma ad t-id-aruɣ s tefransist. Yani, yettbin-d gar uriɣ-d yiwet tikkelt ɣef Brahim Saɛdi. S taɛrabt i yettaru, uriɣ-d fell-as, ssmana-nni kan, waḥed tlata neɣ rebɛa n wid i ixeddmen anadi ɣef tsekla yuran s taɛrabt. Meɛna-s atan tleḥḥu, il y a des interactions, il y a des contacts qui se font. D ayen i yessefraḥen mliḥ. Ad nuɣal ciṭuḥ ɣer tutlayt. Isem-is kan i d awal-is tangalt s tmaziɣt, ahat iswi, ilaq tamaziɣt ad taɣ amḍiq ameqqran di tngalt, Mass Ṭaher Uld Ɛmer. Tamaziɣt, ahat iswi ilaq tamaziɣt ad taɣ amḍiq ameqqran di tngalt, xaṭer tamsalt-agi n tutlayt diɣenna, anta tutlayt s ad naru di tngalt, wala tafransist akked tmaziɣt. Ẓriɣ ara amek, ma yella amdan d ilelli, ad d-yaru s tutlayt i s-yehwan, neɣ ẓriɣ ara ma d Naṣer ad d-yerren, neɣ d keččini, kif kif. Nekkni di tazwara, kif nehder akka d la ligne éditoriale, nenna-yas belli ayen yeɛnan tasekla, la culture d'une manière générale, yeɛni, mačči kan tasekla. D acu, nrekkez aṭas ɣef tsekla, ad yili s tefransist akked teglizit. Taglizit mazal ur nessaweḍ ara. Iwacu nenna-yas, taruḍ s teqbaylit, wa k-ɣren, déjà un lecteur initié. C'est des lecteurs initiés, ssnen, wa pas acimi. Ayen i nettaru, ayen i nxeddem, ayen twalin wiyaḍ. Ayen yellan s tefransist neɣ s teglizit, ad t-id-nerr ɣer teqbaylit. Dagi daɣen, il y a un intérêt, imeɣri aqbayli, azzayri s umata, mi ara iwali ayen ttarun wiyaḍ, s t-id-tiniḍ, s t-id-tessefhameḍ s teqbaylit, yella un intérêt. Ma iruḥ yiwen ar teglizit neɣ tefransist, d winna i t-id-yawin ar tmaziɣt, meḥsub. D winna. D-uɣaleɣ kan ɣer temsalt le lecteur, wid i yeṭṭafaren. Wid i yeṭṭafaren, yella wayen umi neqqar, neqqaren s tefransist, la tête d'affiche. Tura azekka, lukan ad d-awiɣ Benzema neɣ Azzedine, isem-is akken, Zizou, neɣ Messi. Neɣ Messi, neɣ ad d-awiɣ l'entretien s teqbaylit, bah, il faut lui donner tiḥerciwin-agi dɣa. Ilaq, ilaq annect-agi. Tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ ɣef waddal, ɣef ddabex uḍar, ama s teqbaylit, ama s tefransist, annect-nni yezmer ad d-yernu afud i... Ɣas s tagi d ttawilat s wayes tezmer ad tesseddu tangalt. Ɣas iswi yellan deffir d tamaziɣt, meɛna s tutlayin nniḍen akked isental f ad d-tmeslayeḍ, zemren ad k-ɛiwnen. Ẓriɣ acu i Ad k-d-fkeɣ kan amedya, semmeḥ-iyi a Naṣer. Ma yelli le besoin-nni ad t-id-texleq tengalt. Bon, en l'occurrence, ad nehder ɣef tengalt. Ad k-d-fkeɣ amedya. Asmi lliɣ di La Dépêche de Kabylie, asmi i s-sbeddleɣ isebtaren-nni n tmaziɣt, Uɣaleɣ amek i xeddmeɣ, ssutureɣ wid i ɣ-yettɛawanen ad ttarun ɣef tɣiwanin. Ɣef wayen iḍerrun di tɣiwanin, les problèmes, notamment n waman, n tnezduɣin, et cetera. Alors, di lwilaya, acu i iḍerrun? C'est systématique. Di lwilaya, le chargé de communication iwali ad s-t-id-yerr. Ruḥeɣ ɣer le chargé de communication, nniɣ-as atan tzeglem ayen ɣef llant di yisebtar-nni n tmaziɣt, uran ɣef tɣiwant-inna, ɣef tɣiwant-inna, ɣef tɣiwant-inna, netta yeqqar ur ẓriɣ ara. Bon, mbeɛd seg wass-n yuɣal. Alors, ruḥeɣ, tikkelt ruḥeɣ ɣur-s, xaṭer waki d aɛrab awal, ur yessin ara taqbaylit. Ruḥeɣ ɣur-s, xaṭer tella-d teffɣent, isebtar-nni teffɣen-d tikkelt di ddurt, ass n letniyen, am tangalt dɣa. Ruḥeɣ ɣur-s, ɛawneɣ-t ass-nni, yegzem-d, ssuqleɣ-as-d irkwi les titres-nni, les articles. Tikkelt nniḍen ur yuɣal ara ɣur-s. Mbeɛd netta ilaq ad yawi, ba, il s'est débrouillé, yerẓa aqerru-s, ileḥḥu, ad iruḥ ɣer lbiru ɣer wayeḍ, ad d-yessuqel, ad dinna di lwilaya, les administrateurs-nni, win i yesnusuyen n teqbaylit, s d-traduit ɣer trumit neɣ ɣer taɛrabt, ad tt-yawi. Donc, daki, c'est pour dire belli daɣen, il y a cet aspect de besoin, anda tutlayt nettat kan ad timposer iman-is. Alors, nekkni yezmer ahaqel, nezmer di tangalt, nezmer ad d-naf akka le besoin-agi, ad nexdem kra. Ttawil ara ad irefden tangalt, ad tesɛu, ad tili temẓer akteṛ. Ad d-tafeḍ lḥaǧa, ɣas ahat ur tedda ara mliḥ mliḥ, ulac-itt deg yiswan-nni i tserseḍ akken mi d-tesnulfaḍ tasɣunt, ad s-d-ternuḍ lḥaǧa ad tt-iseddun, ad tt-iselḥun. Xaṭer ma d-muqlen ar dinna, amedya ma akka d-tenniḍ ɣef waddal, tzemreḍ ad txedmeḍ amagrad ɣef waddal, ɣef baɛḍ n inaddalen yettwassnen mliḥ mliḥ, ad ikcem ad iɣer winna, mbeɛd yezmer d annect-nni ad t-yawin ad iḍfer tangalt. Meɛna tzemreḍ, deg yidles yakan, aṭas n deg yidles, aṭas, llant des têtes d'affiche n winat, deg yidles daɣen, tzemreḍ, voilà. Tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ amedya ɣef, kemmel awal-ik, Chevalier. Awal addal. Llan les concepts, aṭas les concepts i nezmer ad nessegmu deg tengalt, akken ad taweḍ ar bab-itsen et tout. Llan, yal taddart tesɛa anaẓur-is, yal taddart tesɛa, yettaru d amedyaz, yakan imedyazen llan s tuget, tzemreḍ ad d-tawiḍ awal fell-asen. Mi anwa ara ten-id-yawin? Nhar ara d-idhun d yid-sen, ad d-tuɣal dima ar taluft-nni n tedrimt. Zemreɣ ad s-iniɣ yiwen neɣ s akka, s-nini, aru-yaɣ-d ɣef imedyazen merra i tesɛa tɣiwant, ssneɣ-as, f umkan flan. Ma ilaq ad txellṣeḍ en parallèle, ad s-tiniḍ hatak ubrid-ik. Mačči d annect-en. Mais nekkni le concept, akken i tettwaliḍ, akken i nehder yakan fell-as akked Muḥend Ṭaher, akked, c'est la visibilité au niveau international. Il faut qu'on donne, ilaq ad nefk. Newweḍ-d ar teswiɛt anda ayen i d-yettaru Muḥend, ayen i d-yettaru Ṭaher, ayen i d-ttaruɣ nekk, ayen i d-ttarun wiyaḍnin, ilaq ad yilin s tegnizit. Xaṭer ass-a n wass-a, ma yella ur turiḍ ara amagrad s tegnizit, di igenni akin l'internet, zemreɣ ad k-d-iniɣ ur yettaweḍ sani. Xaṭer di Marikan, ma yella ad t-yaf s tutlayt nniḍen, neɣ di wand, ma yella ur t-yufi ara s tutlayt-is, ur t-yettaddam ara tiɣar. Tura Google, nerbeḥ-it-id, tangalt tkeččem, mačči d aɣbel, mi i widak-nneɣ, gar-aneɣ, ya, mačči d aɣbel. Ad truḥ ad tketbeḍ ayen tebɣiḍ, ad k-t-id-issali d amenzu, waki newwi-t-id. Mi anda ara yessiweḍ yiwen, anda ara yeḥseb belli tasekla tamaziɣt ziɣ tesɛa wid yettarun. Ass-a, in-as i Google, in-as efk-iyi-d imyura yettarun s tmaziɣt, ur d-yettader la Muḥend, ur d-yettader la Ṭaher, ur d-yettader la Ɛmer Mezdad, i nessen, i nessen akken ad nessiweḍ imedyazen, ssneɣ-as, même imyura n Lezzayer, s umata, akken bɣun ilin, ama ttarun s taɛrabt, ama ttarun s tefransist, Ad k-d-yadder Mɛemmri, ad k-d-yadder Ferɛun, mais ur k-d-yettadder ara yiwen i d-yessufɣen taktubt-is ilindi neɣ slilint. D wagi d aɣbel. Tenniḍ-d tadrimt, tamsalt n tedrimt, ḥsub ad tessedduḍ, ulac asefti deg wannect-agi, ixuṣ mliḥ mliḥ. Xaṭer ur d-yettarra ara tadrimt. Ahat ilaq ara ṭṭfeɣ nekk awal weḥd-i, ad k-d-iniɣ. Xaṭer dihin di Kanada, ilaq amer wa yufan ad tili d tasɣunt anda tella dihin ad tili da. Tadrimt. Ɣas ad tili dihin, mais ilaq amek ara tt-nefk daki. D waki i d leḥsab aneggaru i ilaq ad d-nessiweḍ. Wamma igad i yettarun akka, nesɛa, zemreɣ ad d-iniɣ, nesɛa un bon encadrement, mi ara tesɛiḍ yiwen am Muḥend Akli, mi ara tesɛiḍ yiwen am Ṭaher, d Amir Yidir, par exemple, c'est un docteur en littérature française et tout, d wiyeḍnin, annect-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, Amek i twalaḍ tamsalt-agi, Mass Ṣalḥi? Ilaq tifrat, meḥsub tzemreḍ ad taweḍ ɣer teswiɛt anda d ugur, xaṭer am akka dinna, ad txedmeḍ kan s lebɣi-k, s lebɣi-k, s lebɣi-k, s lebɣi-k. Kečč ad d-yaweḍ wass ad teɛyuḍ, Ṭaher ad d-yaweḍ wass ad yeɛyu. Ma d llan imdanen am kunwi wissen. Nkemmel kan akka, tenna-yas tixsi, tenna-yas ad xebḍeɣ ad mmteɣ. Skud akka ur nemmut ara, nkemmel. Skud yella lebɣi-agi, ad nkemmel. Tennulfa-d teswiɛt i yelhan nnig teswiɛt-agi, ad tt-nwali, ad tt-nqabel. Tura kan ayen i nezmer ad nefk nekkni, ayen i nezmer ad nefk nekkni, ad nefk akka tamuɣli-nneɣ, yakk diɣen ad nesselḥu tamuɣli-nni di tengalt. Nezmer ad nexdem des dossiers, nezmer ad nexdem orienté des, akka en termes d'écriture, ad nejbed wigi. D ayen nezmer ad nexdem. Ma yella tadrimt ur teṭṭif ara, ur d-tedda ara, nekk ur walaɣ ara, yeɛni, acu i zemreɣ ad xedmeɣ nekk nnig n zzyada, nnig. Ɣas ini-d akka nekk d Naṣer i wekkleɣ, netta i yeẓran, netta i yeṣelḥayen, nekk ad aruɣ aḍris-nni, ttceggiɛeɣ-t. Sin akken ayen iḍerrun akk leɛtab i yellan deffir, nekk ur t-ttwaliɣ ara. Xaṭer d netta i ixeddmen akk lecɣal-agi. Acḥal n wuṭṭunen i yellan tura, Mass Naṣer? Acḥal n wuṭṭunen i yellan, les numéros? Uṭṭunen, nniɣ-ak-d nezgel, seg aseggas acḥal i yellan? Nezgel aseggas 52 i yellan ssmanat, nezgel yiwet ssmana, donc 51. Ẓriɣ kan llan ugar n 245 imagraden. Akka llan anda llan kra d imagraden s wazal-nsen, les analyses, les critiques et tout. Gar tmaziɣt d tefransist, amek? Gar tmaziɣt d tefransist, tuget d tamaziɣt, mbeɛd teṭṭafar-d tefransist. Mi lebɣi ar zdat, nekk nniɣ-ak-d, sɛiɣ asirem aṭas. Ar zdat, kra i d-yettwuran, ma llan ara d imagraden neɣ des articles factuels, yella, c'est-à-dire daɣen, aql-aɣ, nekk s yiman-iw akka, ssewjadeɣ d wiyeḍnin akka i yellan di Québec, akken imagraden i yellan merra ad ilin, zemren ad ttwaɣran s teglizit, ad ttwaɣran, widak d teqbaylit, ihder-d fell-as, nehder nekk d Muḥend Akli Ṭaher tikkelt iɛeddan mi nemlal. Wi yufan ad d-qqlen widak teqbaylit ar tefransist, widak tefransist ad qqlen ar teqbaylit, akken mi ara, xaṭer d taki i d tasɣunt trilingue neɣ bilingue. Xaṭer mi ara d-tiniḍ tasɣunt bilingue, ar tura ur nelli ara deg-s. Xaṭer llan imagraden n tmaziɣt, llan imagraden n tefransist, mi drus-iten, ur nesɛi ara imagraden i yettruḥun gar-asen. Mi ara d-akken-nni, s tefransist, s tmaziɣt. Ilaq, waki d lbilingue, waki d lbilingue. Mi ara, wi yufan, mi ara d-yini, par exemple, yekteb-d Muḥend Akli neɣ Ṭaher neɣ wi deg site yakan. Ad s-t-id-isumer s snat n tutlayin. Ad s-t-id-yefk, voilà, ad s-t-id-isumer s snat tutlayin. Ar zdat, ad s-t-id-isumer s tlata tutlayin, tagnizit. Wacu tebɣiḍ ad d-ternuḍ, a Mass Ṣalḥi? Diɣen, ma tagi, tura xaṭer nekkni, iswi amenzu, ad nmel tasekla-agi belli tella. Tella. Ma yella nenna-tt-id kan s teqbaylit, i nekk akked Ṭaher. Netta yeẓra tella, nekk ẓriɣ tella. Meɛna-s ilaq s teglizit diɣen, ilaq s tefransist, s teglizit d tefransist, tigi meḥsub d timeslayin i ɣ-iqerben. Tafransist ad nezmer cwiṭ. Taglizit ad yebda yettbin-d akka cwiṭ. Ilaq diɣen ayen nniḍen. Ilaq diɣen nekkni, s wigi yettmeslayen tamaziɣt, s wigi yettmeslayen abeɛda taqbaylit, ad nẓer daɣen acu yettwaxdamen anda nniḍen. Ad nwali diɣen nekk gar yiswan-inu, ad ẓren d acu di tsekla n taɛrabt, di tsekla n tefransist, wid yettarun s tefransist, wid yettarun s teglizit, ad ten-id-nexdem ar dagi ɣur-neɣ. Mačči kan i wakken ad nesselḥu, nekk ibant-iyi-d tlata temsal di tsekla-nneɣ. Tamenzut, ilaq ad tt-naru. D ayen ibanen. Tis snat, ilaq ad yili uzɣan fell-as. D azɣan, yeɛni, ibedden ɣef terkizin imeɛna, mačči tinna yeɛǧeb-iyi, yeɛǧib ara, wagi d ṛṛay-iw. Mačči akka. Tis tlata, ilaq diɣen, i wakken ad neɛnu amkan, ad d-nbin, ilaq ad nili am nekni, am wiyaḍ. Ilaq daɣen ula nekni ad d-nefk agbur i yesɛan ssuma. I yesɛan ssuma, mačči din kan ad neqqim deg wagar-nneɣ. Ɣef wayagi daɣen, d tutlayin nniḍen, ilaq, nekk acḥal d abrid, tikwal yettili d awennit, tikwal yettili ittceggiɛ-iyi-d akkagi lweqt-is, akin acimi ur t-id-turiḍ ara s teqbaylit? Ma yella deg winna, tikwal kra n leḥbab neqqar-asen, ihi, ṭerjem-it-id kečči. Agad Rebbi ur nessaweḍ ara diɣen. Ttaddalen-d kan, a Mass Ṣaleḥ, ur ttẓallan ara. Ha? Ttaddalen-d kan, ur ttẓallan ara. Ur ttaddalen, ur ttẓallan. Yella deg wawal, mi tfukkeḍ tuddna, res-d. Timsal-agi diɣen, ilaq ad tent-nefhem. Belli win ileḥḥun, win ixeddmen taɣawsa, beɛda di taɣult-agi-nneɣ, nxeddem-itt s lqella u lɛella, akken qqaren. Tura, walit kan tura, medden ass n letniyen ad d-kkren, ad d-afen tangalt tewjed. Mi tangalt-nni d acu i ixedmen? Iya, tlata rebɛa deffir. Mi yella yiwen n Naṣer yeqqim dinna, deg yiḍ akk ur yeṭṭis ara. I wakken ad tt-id-isewjed i uzekka-nni ṣṣbeḥ. Nekkni, nekk ceggɛeɣ-as yiwen uḍris. Ṭṭaher iceggeɛ-as yiwen uḍris. Nceggeɛ-as akk yiwen yiwen uḍris. Mi netta acḥal iḍrisen i t-iwwḍen. I yewwḍen akka, ilaq ad sen-d-yaf akk tugniwin. Tikwal qqareɣ-as, ma tecfiḍ, llan kra, sin ad teddu d tawlaft-agi. Mi ma d taɣlaft akken tektabt. Mi ma yella ur telhi ara, n'est pas visible. D leɛtab, ad txedmeḍ deg winna. Umbeɛd, ma ad teffeɣ, amenzu ad d-ikker, akini taɣlaft-agi, mačči n dagi. Mačči akka i d-iffeɣ di Lezzayer. Non, amagrad-agi ufan s teqbaylit. S teqbaylit yerbeḥ, mačči d aɣbel. Lumeɛna tura yella s tefransist. Gar-d afus-ik, ad t-id-nṭerǧem. Ṭerǧem-it-id ad din. Ur teddu akka temsalt. Awufan, win yebɣan lḥaǧa, ilaq ad iger afus-is. Tasɣunt Tangalt, tiggura-s ldint, a Mass Naṣer, lweqt iǧǧa-yaɣ. Tiɣri i tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ i wid aɣ-d-ittwalin, ad ẓren belli tella tesɣunt Tangalt, zemren ad d-rren ɣur-s, ama s tmaziɣt, ama s tefransist, ama s teglizit, wid yessnen taglizit. Tasɣunt Tangalt tella i yal yiwen d yal yiwet yessen ad yaru, yeẓran amek ara yaru. Tella yiwet kan zemreɣ ad tt-id-iniɣ, win ara d-yarun, mi ara d-yaru, yella wayen nesseɣtay deg-s, yella wayen nettbeddil deg-s, mi ur nesruḥuy ara rruḥ i umagrad, xaṭer nebɣa-t d Tangalt, nebɣa un écrit journalistique. Donc, nekkni am akken ṭṭalayeɣ tutlayt tamaziɣt, tutlayt taqbaylit, tebɛed aṭas, aṭas, aṭas f tira taɣamsant, l'écrit journalistique tebɛed aṭas. Akken deg waṭas i ttwaliɣ deg wayen i d-yettarun, nruḥ aṭas vers l'analyse, yerna kini, annect-a, Tangalt tezmer ad tt-id-tawi d amaynut i teqbaylit, i tmaziɣt. L'écrit journalistique s teqbaylit ixuṣṣ-aɣ aṭas. Tangalt, ahat, gar l'émission-ines d tikini, deg yella Ṭaher, journaliste, deg yella nekki à un certain moment, deg yella Muḥend Akli d asdawan, donc les écrits-ines aussi. Donc, a wi yufan, ad nili di mkul mkan, ad naf widak ara ɣ-yeɣren s wudem s i bɣan. Tanemmirt-inek a Mass Naṣer Aderɣal, tanemmirt i teqqleḍ d inebgi-nneɣ, nessaram nesɛa tignatin-nneɣ i ad nuɣal. Tanemmirt, Takfarinas. Nkemmel awal ɣef Mass Ṭaher Uld Ɛmer, d acu ad d-ternuḍ uqbel ad nessali tadwilt? Tanemmirt ɣef tinubga, akken d-yenna Naṣer, asirem dima yella. Ur nfeččel ara kan, c'est tout. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt-inek. Mass Ṣalḥi Muḥend Akli. Ayen akka d-nnan, nekkni, yiwen n yicban zemreɣ ad d-aruɣ, ad d-aruɣ. Taswiɛt-agi, tella tezmert. Tanemmirt-inek. Azekka wis. Tanemmirt i kečč. Tanemmirt, wid aɣ-d-iḍefren ar tura, tanemmirt-nwen. Nemmeslay-d ɣef tesɣunt Tangalt. Tzemrem ad tarum awal-agi Tangalt, ad d-tali. Ad tesɛum akk isallen fell-as di internet. Tanemmirt i aɣ-d-iḍefren armi d tura. Sya ar tadwilt d-iteddun, neǧǧa-yawen tazmert d tumert d wayen ilhan di tudert. Ar timlilit.